Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 14 Zen 2021. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. En zonm i ganny kondannen 14 an prizon pour lofans trafik imen e pour tir portre endesan bann zanfan. Minister Lasante i rikord kat nouvo ka lanmor lye avek COVID-19 depi dernyen mizazour Zedi pase. Minister Ledikasyon i dir si zot ganny korperasyon tou paran ek etidyan lekol, sa i a fer li pli fasil pour ouver lekol pour tou etidyan ansanm. Lasosyasyon ki vann an detay i eksprim dezapwentman anver deklarasyon Minister Finans konsernan serten marsan ki ti pe vann marsandiz pli ser ki sa pri ki STC in rekomande, en problenm ki i dir ti'n fini rezoud. Komisyon Ton Losean Endyen in adopte en nouvo rezolisyon ki redwir lakantite ton zonn ki kapab lapes par an dan Losean Endyen. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. En zonm in ganny kondannen 14 an prizon pour lofans trafik imen e pour tir portre endesan bann zanfan. Sa zonm, Sean Julie, ki reste Petit Paris, i annan 21 an, in pled koupab pour 37 diferan sarz kont li. Lakour ti rann zizman dan sa ka Vandredi pase. Sa bann sarz i varye, tel ki menas zanfan anba laz pour tir zot portre endesan e sirkil an piblik, fer biznes pour prodwi materyo endesan, promet zanfan larzan pour kapab tir zot portre san lenz lo zot, tousala avek lentansyon pour son prop plezir, pour leksplwatasyon seksyel oubyen sirkil sa bann portre an piblik. I osi annan sarz pour transport zanfan, parfwa ziska Praslin, pour leksplwatasyon seksyel e tir portre pornografik. Sa bann zanfan ti aze 15 a 17 an e lofans in komet 2015 a 2020. Ti annan lezot dimoun ki'n ganny mansyonnen dan sa ka, me sa bann dimoun pa'n ganny trouve koupab. Julie, ki deza pe fer en santans prizon pour bann preski menm kalite lofans, in kondann 7 a 12 an pour 15 sarz ki annan pour fer avek trafik imen, e sa bann santans i mars ansanm ki fer li 12 an prizon. Epi i annan 22 lezot sarz ki plito annan pour fer avek portre endesan, e pour sak sa bann sarz in kondann 2 an prizon, me sa bann santans i mars ansanm ki fer ki Julie pou fer 2 an prizon, e an tou pour sa 37 sarz ki annan kont li, Julie pou fer 14 an prizon e i annan 30 zour pour fer rapel. Letan ki'n fer lo rimann i ganny konte dan sa santans. Lakantite lanmor relye avek COVID-19 dan pei in ariv 50. In annan kat nouvo ka ki Minister Lasante in rikorde depi dernyen mizazour Zedi pase. Sif Minister Lasante i montre ki lakantite ka aktiv i 1407, sa i enkli 265 lo Praslin e 76 lo La Digue. Lakantite ka COVID ki'n anrezistre dan pei depi Mars lannen pase in ariv 13 630, ladan 12 173 in geri. Minister Ledikasyon pe demann bann paran pour obzerv byen zot zanfan avan anvoy zot lekol e pa anvoy zot menm si zot annan en pti latou oubyen lerim. Sa minister i dir zot anvi ouver tou lekol avek tou etidyan, me i pa pou fasil si i pa ganny korperasyon paran ek zanfan, akoz bann lekol pe kontinyen rikord nouvo ka COVID, ki swa dan lakres oubyen pos segonder. Minister Ledikasyon i ekspekte ki zot sant komann i a kapab zer bann ka COVID dan lekol pli byen. Depi ler lekol in ouver, le 31 Me ziska le 11, which is Vandredi pase la, lo kote bann staff ki karantenn, nou'n rekord apepre 42 an tou. E lo kote student ki karantenn, nou annan nou 272. I annan lekol ki annan en pe plis ka ki nou pe obzerve lo kote primer, plis lo kote lakres a P3. Pour le moman segonder ek pos segonder, nou annan ka, me i pli ba ki primer. Sa ki nou obzerve pour sa larantre sa term la. Term pase, ti plis lo kote bann adult students. Konman nou ganny en call avek en lekol, depandan zot sitiasyon, konteks zot sitiasyon, nou regard protokol ki lasante i donn nou. Nou annan form ki ganny donnen pour tou lekol prive, i annan form ki pour bann lekol primer, segonder e tertiary, bann post-segonder. E alors, dan sa bann form pour contact tracing, zot sipoze met non sa ki pozitiv e son bann detay. E of course, e lakantite dimoun ki annan kontak avek. E again, pour kontak, dapre protokol nou regarde, si ou'n avek sa dimoun pour plis ki 15 minit without your mask, e si ou ti annan sentonm a sa moman, osi si zot in vaksinen oubyen non, lo kote staff. Tousala nou pran kont pour fer bann desizyon ki nou lyez avek lasante. Si i pour en laklas ki pou fermen, or si i level. Direkter Lasante ek Sekirite kot Minister Ledikasyon pou donn plis leksplikasyon lo ki baz Minister Ledikasyon i deside pou fermen laklas oubyen lekol demen dan bilten. E Dokter Sanjeev Pugazhendi pou osi eksplik lakantite zour en etidyan i sipoze pase an karantenn ek prosedir medikal pou retourn lekol. Lasosyasyon marsan ki vann an detay i dir i dezapwente avek sa kominike lapres ki Minister Finans in fer sorti yer. Dan sa kominike, Minister Finans in dir ki kondann aksyon serten boutikye pou vann komodite ki zot aste avek STC a en pri bokou pli o ki sa pri ki STC i rekomande. Chairman Lasosyasyon Marsan ki vann an detay i dir sa i en problenm ki ti'n fini rezoud e ti napa nesesite pour Minister Finans fer sa kominike lapres ki'n ganny lir dan nouvel lo SBC e pibliye dan zournal Nasyon. I dir ki sa i donn bann marsan en move repitasyon. Resaman, in annan serten komanter lo medya sosyal ki pe dir ki konsomater i santi zot konsernen, ki annan marsan ki vann an detay ki pe tir bann pri ki STC in rekomande lo son bann komodite ki i enporte pour zot vann li a en pri pli o. Sa i vin apre en lensidan kot en laboutik baze North East Point in retir pri ki STC rekomande e met son pri pour li. Chairman Lasosyasyon bann marsan ki vann an detay, Kanusamy Naidoo, i dir ki ti'n fini rezoud sa problenm avek sa marsan depi Sanmdi. Mon ti annan de post ki mon ti resevwar, konmkwa ki i annan en marsan ti'n vann, ti'n tir pri lo lafarin, in met en pe excess. Olye 9.95, in met 12 roupi. Deswit mon call sa marsan, mon dir li, sa marsan in comply, i dir ok, i ava tir sa pri, i ava met son original price. Apre ti annan en lot problenm lo pri disik. Disik sa marsan ti'n met 14.75 olye 14.65, ki pa ti en tro gran issue, me selman zot in fer sa. Apard sa, mon pa'n ganny okenn lenformasyon ki annan okenn marsan pe fer okenn keksoz. Msye Naidoo i dir ki rezon ki sa marsan ti'n donn li akoz ki ti'n met sa 2 roupi 5 sou an plis ki sa pri ki STC ti'n rekomande, se akoz in bezwen pey transpor pour anmenn sa komodite kot son laboutik. Me Msye Naidoo in fer resorti ki annan serten laboutik kot STC li menm i anmenn sa bann komodite. Recommended retail price, i en pri ki'n set, ok? I pa neseserman ki ou bezwen vann sa pri, akoz diferan marsan dan diferan operating cost. Par kont, nou lasosyasyon, nou'n dir ek tou nou bann manm, ek tou retailers an zeneral, ki respekte a 15%, vi ki nou osi nou anvi war ki pri komodite i desann. E tou marsan pe fer sa, eksepte sa en senaryo ki'n arive Sanmdi. E sa i pa en keksoz ki telman grav. Mon ti a pran lokazyon pour dir ek konsomater, si annan okenn issues ki arive konsernan pri marsandiz, i annan bann avenues ki zot kapab seek redress. Enn i FTC, en lot i lasosyasyon li menm ki zot kapab kontakte pour zot rezoud zot problenm. Lo son kote, Sef Egzekitif Komisyon Komers Zis FTC, Francis Lebon, in dir ki dan en lekonomi ouver avek en marse lib, Recommended Retail Price oubyen RRP, i en pri ki sa fourniser i rekomande, me i zis en sizesyon e non pa en langazman, e bann biznes i kapab met zot prop pri. Seksyon 17(1) dan Lalwa Konpetisyon Zis i dir en term oubyen kondisyon en lagreman pour lavant okenn komodite fer par en fourniser avek en marsan i pa valid kot sa fourniser in etabli oubyen prevwar pour etabli en pri minimum pour vann sa komodite. Msye Lebon i dir ki toudmenm i enportan ki pri oubyen profi ki marsan i mete lo en komodite i pa eksesiv. I dir ki bann marsan ki vann an gro e bann ki vann an detay pe ganny konseye pour azir konsansye e pa tro profit lo konsonmater, espesyalman dan sa moman kot lekonomi i dan difikilte. Konsey Minis in demann Minis pour Transpor pour kree en komite pour etidye sitiasyon Air Seychelles e apre soumet en propozisyon final pour Konsey Minis pran en desizyon. Sa demann i vin apre ki Prezidan Wavel Ramkalawan in diriz en rankont ekstraordiner Konsey Minis ozordi, en rankont virtyel pour diskit lavenir Air Seychelles. En kominike sorti State House i dir ki Konsey Minis ti ganny en kontrandi rezilta evalyasyon ek rekomandasyon ki Labank Mondyal in fer lo Air Seychelles. Zot ti osi ganny met azour lo performans finansyel sa lakonpannyen. Apre sa, zot in diskit afon sitiasyon sa lakonpannyen aeryen e se la ki Minis pour Transpor in ganny demande pour kree sa komite ki pou enkli reprezantan Minister Transpor, Departman Lanplwa, Finans e osi Air Seychelles. Lakantite ton zonn ki kapab lapes dan Losean Endyen pou aprezan mwens ki bann bato ti abitye lapes par an, vi ki sa lespes ton i an danze. Sa i akoz Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, in adopte en nouvo rezolisyon ki fer ki apartir Zanvye lannen prosenn, bato pou bezwen selman lapes antou 400 512 tonn ton par an dan Losean Endyen. Sa desizyon ti pran pandan 25yenm sesyon IOTC depi le 7 ziska le 12 sa mwan Zen, e bann pei manm ti bezwen debat lo set rezolisyon ki kouver plizyer size. Zis trwa rezolisyon ki ti ganny aprouve pandan sa sesyon e senk pei, Oman, Madagaskar, Lenn, Lendonezi ek Iran, in obzekte kont sa rezolisyon lo ton zonn. Rezolisyon lo yellowfin ti pase e limit ki'n ganny mete i pa anba sa ki komite syantifik ti pe demande. Komite syantifik ti dir nou pour dir an 2019, dan komisyon, dan IOTC, bann bato ti lapes zot 427 000 tonn yellowfin. E komite syantifik ti pe dir nou bezwen redwir sa pour vin pa anba 403 000 tonn. E dan sa propozisyon, sa rezolisyon ki'n pase, limit ki annan i 400 512 tonn, ki en limit ki sifizan akoz i pa anba sa ki komisyon ti pe demande. Pour nou lo kote Sesel, mon kapab dir pour dir nou'n sorti byen dan sa enn negosyasyon sa enn fwa si. Kot an totalite, anba 1901, pour nou bann purse seiners, nou ti pe ganny demande pour redwir 16% lo kantite ki nou pe lapes. Me la anba sa nouvo rezolisyon, nou'n fer sir ki nou sitiasyon konman en pti leta zil, an vi nou depandans lo pwason osi tou, i ganny pran an konsiderasyon akoz nou annan vreman aktivite ekonomik ki limite. So nou, nou kapab sorti avek en referans kot nou kapab redwir nou to par zis 10%. Menm sa 10%, fason ki nou negosye, nou'n demande ki nou sanz nou lannen referans, dan plas servi 2015 pour nou bann purse seiners, nou'n demande ki zot servi an mwayenn kantite ki nou'n lapes ant 2017 ek 2019. Ki'n fer ki in met nou dan en sitiasyon vreman favorab. Bann lezot pei, parey Linyon Eropeen ki pli gran kontribiter dan lapes yellowfin, zot in sorti mwens 16%, zot in ale ziska mwens 21%. So zot pou bezwen redwir 21% lo kantite ki zot ti pe lapes an 2014. I annan trwa pei ki'n pare pour zot fer en sakrifis o non konservasyon pour fer sir ki limit ki komite syantifik ti demande i ganny respekte. Sa i Lafrans, Langleter e Philippines. Anba nouvo rezolisyon, ou pran the average 2017 a 2019, nou limit sorti 33 211 tonn, i tonm nou la apepre 35 800 tonn. Largiman ki nou, nou'n servi pour nou pa ganny afekte, se ki an 2014, 2015, letan bann pei ki ti'n fini devlope ti annan en nivo kaptir ki ti ase o, nou par kont, nou ti annan zis en lapes purse seining. E nou lapes industrial longline avek semi-industrial longline, zot, zot in devlope apre 2015. So, i bann lannen apre ki zot, zot in konmans annan en kaptir ki signifikan. Nou pour Sesel, nou'n monte dan plas fer en rediksyon konpare avek kot nou ti ete. Me selman ki sa i vreman dir lo Sesel, i annan en leokri ganny fer par bann dimoun lanvironnman an term ton zonn li menm i an danze, e Sesel li ki pou konn pran lekor konman en pei ki vreman la pour defann lentere lanvironnman, i enn bann pwen markan nou politik nasyonal. Ki sa i montre lo Sesel ki li aktyelman, olye fer desann son alokasyon, li aktyelman monte? Annefe, i pa montre okenn keksoz negativ lo nivo Sesel. Ki annan, ki nou bezwen konpran ki mannyer lapes ton i ganny distribye dan Losean Endyen. Sesel i enn bann pei ki napa okenn lezot resours apard resours natirel, apard ton. Nou lekonomi i depan lo de pilye, tourizm avek ton. Kot nou konnen, nou tou nou konnen pour dir nou lekonomi tourizm prezan ki pe re-pick up. I annan bann lezot pei ki nou apel bann distant water fishing nation, ki zot annan bato ki lapes dan tou losean. So, mon krwar i zistifyab konman en pei ki son lekonomi i depan pirman lo sa resours natirel pour li ganny konsidere dan en fason en pe pli spesyal. Akoz Sesel pa'n anmenn en rezolisyon pour en meeting an Zen? Ou konnen, letan meeting i fer virtyel avek letan meeting i fer fizik, i de ball game diferan. E nou Sesel, sa bann rezolisyon ki Linyon Eropeen in anmennen, sa de rezolisyon ki Linyon Eropeen in anmennen, ek sa de rezolisyon ki Maldiv in anmennen, toulede pei ti deza pe travay avek nou de fason bilateral. Lapros IOTC se ki letan nou agree lo en rezolisyon, nou sipoze agree li lo en fason konsansis. So it's not about taking sides. I baze lo kwa ki ou prensip pour gouvernman i vize ver, or ki ou anvi ki sorti dan sa rezolisyon. E pour nou Sesel, nou'n vwar pour dir a sa moman la, ti pou napa okenn lavantaz ekstra pour anmenn en rezolisyon, ti deza annan de rezolisyon prensipal, e pour nou desizyon se travay avek sa de co-sponsor. Demen i lazournen mondyal sansibilizasyon lo labi kont dimoun aze. Dan son mesaz, Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, i dir i sagrinan ki Sesel pa'n ganny eparnye kot i konsern sa bann aksyon degradan e imoral kont bann dimoun aze. E dan sa dernyen 3 an, in annan en logmantasyon dan lakantite ka labi ki'n ganny raporte kont sa group dimoun. I azoute ki konman en sosyete, i pa zis neseser rekonnet ki annan bann tel labi, me fodre fer en zefor konsansye pour reste vizilan, pour rekonnet bann siny labi pour kapab anpes zot arive. E zisteman, a lokazyon sa lazournen, in annan lapel pour redwir labi dan bann lakour dimoun aze e dan lakominote. Bann dimoun aze i ankor fer fas avek bann ka labi. Direkter pour lakour dimoun aze, Liza Cadeau, i dir ki menm si zot annan kontrol lo sa bann lakour, i toultan annan bann ka ki ganny raporte avek zot. Lo kote home nou annan diferan ka ki konsern finansyerman, lo kote fizik osi ki nou rankontre. Parey si mon kapab nonm enn de ka ki nou gannyen kot nou annan dimoun aze ki petet manm fanmir kekfwa i abiz zot finansyerman kot i pran zot larzan sekirite sosyal melanze, oubyen ki dimoun aze kekfwa i ganny anbete par bann dimoun dan lasosyete ki krwar en etranze oubyen en zanmi ki pran zot larzan. E la kot nou kapab liaise osi avek en lot partner, ASP, Agency for Social Protection, ki nou osi liaise ek zot pour kapab sort out bann sitiasyon ki arive lo kote labi finansye la. E la kot nou bezwen fer bann prosedir, bann lentervansyon, kot nou osi annan nou Quality of Life Division, kot nou kapab asiste avek lo kote bann sikolog, e osi lo kote sosyal li menm, kot nou asiste sa bann dimoun avek sa bann progranm li menm ki annan an plas pour nou kapab donn sa led. Manmzel Cadeau in osi dir ki menm si i annan bann ka labi kont bann dimoun aze, i osi annan ka kot sa bann aze i en pe difisil pour travay avek. Nou bezwen mazinen pour dir i annan dimoun aze osi ki petet i annan serten kapris ki nou bezwen sey ganny konpran zot, ki osi i annan nou bann travayer dan bann home ki pas dan diferan difikilte ki zot osi zot pe ganny abize, mon kapab dir, ki swa emosyonelman oubyen mantalman, ki la osi zot bezwen sa sipor total pour kapab ed zot travay avek nou bann dimoun aze. Zot annan zot background kot zot kapab sey asiste sa bann dimoun, me selman i annan en serten limit osi. Tan ka dan lakominote, tyermenn lasosyasyon pour promouvwar lape ek respe, Donaldin Lesta, i dir ki enn bann pli gro ka labi lo bann aze se labandon. I dir ki zot pa pe ganny gete ase. Kot zot reste, on dire personn pa pe netwaye, on dire zot ganny manze. Manze pe kwi, me ki ou a fer? E i annan carer, pa ni enterese avek zot. Carer, i annan carer, kot i vini, i abiz sa bann dimoun aze. Ou konpran? Annou pran kot labi i vini ankor. Kot dimoun, nou bann carer, nou bann vye dimoun pa ganny respekte. Carer i travay, mon konn bann ka, ziska Sanmdi midi. Sa dimoun ki pe care la, depi Sanmdi midi ziska Lendi la, i pa war nanryen. Sa bann dimoun i fer konplent, i dir ou, la piti pa ni get mwan, la personn pa ni get mwan, mon le al tous mon pti larzan, napa personn pour get mwan, napa isi, napa laba. E nou, nou ti fer sa, par egzanp, letan bann dimoun ganny pansyon, nou ti pran zot sa, zot papye. Nou ti al aranze avek bann la laba, kot nou ti pran zot pti larzan, nou ti al donn zot. Nou ti aranze si zot bezwen al kot dokter, out, ki mannyer nou kapab ed zot. Se sa ki nou ti fer. E prezan letan nou ti fer sa, on dire tou dimoun, bann dimoun responsab la, konmsi pe demande, be ki nou pe fer? Msye Ernesta i dir ki in osi annan bann ka kot bann aze i dir ki zot bann byen personnel i ganny pran. Ou pou tann zot dir, pou dir tel keksoz, tel mannyer, la mon ti annan mon bann dra, la mon ti annan mon bann kivet, la mon ti annan mon bann lenz, la mon ti annan isi, la mon ti annan laba. Mon pa war, fini ale. I annan dimoun ki dir ou, carer i pran mon keksoz. Mwan, mon pa pou dir, wi, carer i pran. Me sa ki mon tande, i se, mon pa'n vwar. Lakour pour bann dimoun aze, ensi byen ki lasosyasyon pour promouvwar lape ek respe, i dir ki neseser ki lakominote antye i vin ansanm pour aret labi an zeneral, me sirtou kont bann aze. Harry Jingle, 62 an, i volonter Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ki pe donn disan regilyerman pandan plis lannen, sa i 31 an. Msye Jingle i parmi kat donater disan regilye Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ki'n ganny rekonpanse bomaten alokazyon Lazournen Mondyal bann dimoun ki donn disan. Sa lazournen pe komemore anba tenm Donn disan e fer bate leker lemonn. Msye Harry Jingle ti zwenn Sosyete Lakrwa Rouz Sesel an 1990 a laz 31 an. Depi sa, i pe donn disan regilyerman ki an mwayenn i tou le 3 mwan pour en zonm, oubyen sak fwa i ganny demande pour fer li. Sa i vedir ki pandan 31 an, ki lanmwatye son lavi, Harry pe donn disan. Son group disan i O pozitif, ki vedir kapab donn nenport dimoun. Ziska prezan, in donn disan anviron 114 fwa. Msye Jingle i premye volonter ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ti rekonnet bomaten avek en pannyen ki ti resevwar avek Prezidan sa sosyete, Msye Kistna Tamatave, pour mark Lazournen Mondyal bann dimoun ki donn disan. Sa veteran i dir ki ti a'n voudre konmans donn disan pli boner. Depi mon premye fwa ki mon'n donnen, mon pa'n zanmen regard deryer. Mon'n toultan look forward pour mwan al donn en dezyenm, en trwazyenm, ziska ozordi mon'n ariv la. I en gran plezir e mon ankouraz tou leres dimoun, anefe, ki an bonn sante, ki fit pour zot vin devan e fer sa zes nob pour ed enn zot frer ki dan bezwen. Sa trwa lezot volonter, touzour trwa zonm, Msye Cédric Francourt, 37 an, ki'n en volonter pandan 19 an e pe donn disan pour 13 an, Msye Dylan Bastienne, 27 an, en volonter pandan 15 an e pe donn disan pandan 9 an, E Msye Julinho Norris, en zenn zofisye lapolis ki annan 22 an, i annan 12 an konman en volonter e 6 an ki i pe donn disan. Mon konn lenportans sov lavi. E pour sa rezon ki mon'n fer li mon devwar pour donn disan regilyerman, avek bi ki sa i kapab ed bann ki dan bezwen. Sa lazournen pe komemore anba tenm donn disan e fer bate leker lemonn. I ti selebre pour premye fwa an 2004 e ganny deklare konman en levennman mondyal an 2005. Sa an memwar laniverser byolozis e fizisyen Otrisyen Karl Landsteiner, ki ganny regarde konman fondater transfizyon disan modern. E sa lazournen komemore sirtou par Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, an partenarya avek Lakrwa Rouz Enternasyonal. The Red Cross Society of Seychelles calls on the youth to consider donating blood regularly as a personal commitment to the community and to the country. Giving blood is a heroic act, and blood donors contribute greatly to the blood bank. We are all potential clients of the blood bank. Your contribution is valuable and your dividend is assured. Zofisye progranm senior kot Sant Transfizyon Disan, Madanm Elizabeth Banda, ki ti pe reprezant Minister Lasante kot sa seremoni, in dir ki bann volonter i bann meyer kandida pour donn disan. Blood transfusion service in Seychelles have slightly improved in the past year from 1,627 units in 2019 to 1,738 units in 2020, which is only 6.8%. Of these blood donors, 70% is from family replacement donors, and only 30% is from our voluntary donors. And according to the studies which has been done in different countries, for example, India and Egypt and many others, it has been discovered that the prevalence of transfusion transmissible infections is higher in the family replacement donors compared to our voluntary donors. Sekreter Zeneral Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Madanm Marie-Mess Paron, i dir zot pa konnen egzakteman ki kantite volonter sa sosyete ki ankor pe donn disan. Me i dir ki annan apepre 10 ki ankor pe volonter pour fer sa regilyerman oubyen sak fwa ki zot ganny apele pour vini. Lamazorite i bann zonm. Nou bezwen al revwar sa progranm blood donation dan Red Cross, sa database, lekel ki ti pe donnen, si zot ankor enterese pour donnen. Nou osi nou bezwen al retabli sa progranm. E sa i fer ki pa tou dimoun prezan ki lo database ki nou ti annan avan la, ki ankor lo la. I annan ki kekfwa in ariv donn disan pour rezon medikal. Sa ki nou annan la konmela i bann ki pe donnen tou lazournen. So, i enportan note pour dir sa bann dimoun i donn disan depi ler zot ankor zenn zot. Akoz bann msye ki donnen, mon pa ni tro konnen ki mon pou dir ou lo la, akoz toultan se bann msye ki dan sa bann area koumsa, toultan nou ganny plis bann msye. Sa kat volonter in osi ganny ofer en dinen par lotel Infilia. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in ankor enn fwa eksplik rezon par deryer zot progranm pour asiste bann dimoun ki dan bezwen avek manze, sa swivan kritik ki zot pe gannyen sorti kot serten kous popilasyon. Sekreter Zeneral sa sosyete, Marie-Mess Paron, i dir ki sa i form parti zot manda. Lakrwa Rouz deor i nepli gran rol ki zot zwe, akoz i depan lo bezwen pei e lo bezwen sosyete nasyonal. Isi Sesel, nou napa konfli nou. Nou napa dimoun ki nou dir dan lafanmir nou oubyen lasesres. So, lasistans ki Lakrwa Rouz i donnen isi, i baze lo bezwen ki annan dan pei. Akoz nou, nou oksiler gouvernman, nou travay avek gouvernman, letan i annan bezwen dan nenport ki sitiasyon. I annan bokou komanter oubyen spekilasyon ki pe pase lo bann rezo sosyal ki fer nou en pti pe konsernen, akoz annan de ler nou pe ganny trennen dan bann keksoz politik. Nou pa dan politik, nou napa okenn kote, nou pa ek okenn kote parti politik, nou donn asistans tou dimoun. Me nou anvi fer konnen pour dir ozordi nou pe donn manze oubyen lasistans bann dimoun ki dan bezwen, akoz sa i bezwen ki annan dan pei ozordi konmela. Ti napa nesesite avan, akoz ti napa COVID. Letan in annan siklonn, ti annan bann bezwen, diferan bezwen ki dimoun ti bezwen, nou ti donn lasistans. Ozordi COVID in afekte bokou dimoun. So, se pour sa rezon ki ou war pour dir ozordi nou pe donn lasistans manze. Si ti annan en nesesite pour fer li avan, nou ti pou fer li. E si demen i annan en lot kalite bezwen ki pei i annan, nou pou still bezwen donn lezot lasistans ki tonm anba nou manda. Donn manze i enn nou manda e nou pou kontinyen fer li akoz nou krwar i annan dimoun ki dan bezwen, i annan dimoun ki vin kot nou pour donn lasistans. E ankor mon repete, Moris, se Lakrwa Rouz Moris ki pe donn manze bann landrwa dimoun, lot kote Madagaskar osi parey, Kenya, partou kot ou pou ale, se bann Lakrwa Rouz ki pe asiste pour donn lasistans manze, akoz i parti nou manda, i en louvraz imaniter, it is about human, byennet imen, e manze i en keksoz de baz, basic ki imen i bezwen. Selman kote ou krwar sa malantandi i sorti? Par egzanp, nou konnen la i annan en bon pe dimoun ki gouvernman in retire lo welfare, i annan bann dimoun ki zot pe dir pa le travay, petet ou pa krwar sa ki pe kree en pe sa malantandi ki pe arive, ler zot pe desarz zot responsabilite konman Sosyete Lakrwa Rouz? Mon pa konnen si mon pou dir sa en malantandi, mon pa krwar i en malantandi. I plito kekfwa lafason ki nou vwar keksoz, bann persepsyon ki nou tire letan nou napa lenformasyon konplet. So, dan tou bann lentervansyon ki nou'n fer, nou'n eksplik byen nou rol ek nou manda. E depi ler nou an egzistans, zanmen nou'n afilye nou avek okenn parti politik. E toultan, malgre zot pa ti konnen, dimoun pa ti konnen kekfwa avan, me selman toultan, letan i annan dimoun ki bezwen lasistans pour donn manze dan bann sitiasyon dezas, nou fer li akoz avan nou ti pe donn dimoun lasistans for the first, premye 24 erdtan. Nou ti pe donn lasistans manze. So, i pa en keksoz nouvo li, nou ti pe fer li avan. So, bann malantandi ki annan, mon espere ki la, aprezan i ava ganny eklersi. E sosyal, bann ka sosyal ki ariv kot nou, ki mon kontinyen repete, i ganny refer avek Lazans Proteksyon Sosyal. E nou rankontre sa bann responsab, semenn pase mon'n rankontre Lazans Proteksyon Sosyal, nou zwenn Madanm Morin avek son lekip, zisteman pour nou vwar ki mannyer nou pou proceed, way forward, avek bann ka sosyal ki nou gannyen, akoz nou osi nou anvi konnen ki arive avek bann dimoun, parey zot osi, zot anvi konnen lekel sa bann dimoun ki vin kot nou. Lenformasyon i ganny exchange, tou bann ka ki vini nou refer avek Lazans Proteksyon Sosyal, e nou follow up osi, nou ganny feedback avek zot, zot dir nou ki zot in fer ek sa bann dimoun, ki prosedir sa bann dimoun in pas atraver, e sa kolaborasyon i mars koumsa. So, si i annan okenn malantandi, mon espere pour dir zot kapab ganny kontak avek nou, nou ava eksplike ankor, akoz toultan nou fer li nou devwar pour eksplike, nou ava eksplike ankor si dimoun i bezwen lenformasyon an plis lo lasistans ki nou pe donnen, akoz apre lasistans ki nou pe gannyen kot diferan dimoun la, sa bann dimoun ki pe anmenn lasistans, bann donor, zot pe dir ou pour donn bann dimoun ki dan bezwen, bann dimoun ki zisteman, ki enn zot bann bezwen se ki zot napa manze. E se sa ki nou pe fer, akoz mon pran li koumsa pour dir Lakrwa Rouz i en lorganizasyon ki credible, e dimoun i trust nou, akoz zot vwar pour dir i annan sa prosedir pe ganny fer, e nou, nou fer nou devwar pour nou deliver as per nou manda e prosedir ki an plas. Parey mon'n dir pli boner, ozordi i lazournen mondyal donn disan. Minister Lasante i profit sa lokazyon pour felisit tou dimoun ki menm avek bann difikilte koze par pandemi COVID-19, zot in kontinyen vin devan pour donn disan. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis Peggy Vidot i dir ki avek bokou zefor, lopital in annan ase disan pour donn bann pasyan ki ti dan bezwen, lo lapar pei an antye, lo lapar bann zanfan, zonm e madanm ki'n benefisye avek donasyon disan, Minister Lasante i eksprim son senser gratitid avek tou bann ki'n donn disan volonterman e regilyerman, e en mansyon spesyal pour bann lorganizasyon prive e piblik tel ki lorganizasyon non gouvernmantal, lakonpannyen telekominikasyon, paraetatik, labank, minister, lekol e lotel ki'n kolabor avek minister pour organize pour dimoun vin donn disan. IDC in demanti alegasyon konmkwa pirat Somalyen in mont lo zil Alphonse yer e met zabitan otaz. Dan en kominike, IDC i dir ki i severman deplor sa piblikasyon ki'n paret lo rezo sosyal yer swar. Dan son kominike, IDC in dir ki normalman i pa reazir lo bann piblikasyon ki dimoun i fer lo medya sosyal, me an vi gravite sa enn alegasyon, i santi li son devwar pour demanti sa deklarasyon, sirtou lefet ki sa size piratri in tous nasyon Seselwa an antye de trwa lannen pase. IDC i dir ki i reste an kontak lo en baz toulezour avek administrater bann zil ki anba son responsabilite e konversasyon ki in annan avek Zil Alphonse yer in konfirmen ki tou keksoz lo zil i normal e tou dimoun i byen. Touzour dan sa kominike, IDC in demann bann administrater sa group lo Facebook pour pran zot responsabilite e verifye byen sours zot lenformasyon avan bann tel piblikasyon. Sa, espesyalman kan sa bann fo lenformasyon ou gossip i senm lafreyer, panik e lensertitid parmi popilasyon, e plis ankor anver bann manm fanmir e zanmi pros, dan sa lenstans, bann travayer lo zil. Lakour Siprenm in rimann de zonm pour 14 zour konman sispe pour lofans trafik en drog kontrole. Sa de sispe ki reste Pascal Village, en zournalis 27 an, e en zonm 35 an ki pa anploye, ti ganny arete par zofisye Dog Unit e ANB Vandredi swar kot zot lakour, an posesyon apepre 440 granm rezin kanabis, en balans nimerik e 16 599 roupi 25 sou. E pandan mwan Me, zofisye ANB in fouy lo 1595 dimoun dan 113 lakaz, 106 transpor e wit bato. I dir ki en total 88 sispe in ganny arete lo Mahé, Praslin e La Digue an relasyon avek 87 ka ki ANB in anrezistre pour bann lofans ki relye avek en drog kontrole. An rezilta sa bann lafouy e arestasyon, ANB i dir ki in arive sezi 43 plan kanabis, 3.94 kilogranm zerbaz kanabis, 1.35 kilogranm rezin kanabis, 930.48 granm eroin e 7.91 granm kokain ki ti dan posesyon bann sispe. Trwa minis pou dan Lasanble Nasyonal pou reponn kestyon demen. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, pou premyerman reponn en private notice question dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, konsernan fon COVID-19. Pou osi annan kestyon irzan sorti kot manm elekte Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, lo si SEYPEC pou aret sibvansyonn karbiran pour Praslin e La Digue. Manm elekte Roche Caiman, Audrey Vidot, li pou annan en question without notice pour Minis Ledikasyon, Justin Valentin, lo size donn goute zanfan kot lekol. Minis Valentin pou osi dan sesyon demann kestyon parey Minis pour Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter, Rose-Marie Hoareau. I osi annan sis mosyon lo progranm travay Lasanble Nasyonal pour demen e apre demen.